ʻA ia ko ʻetau lēsoni, lēsoni hono fitu leva eni. Tokāteline ʻo e Tohi Tapu mo e ngaahi tukufakaholo. ʻOku ou toʻotoʻo meʻa lalahi mai pē ngaahi tukufakaholo, ʻoku ou tui au ia, ko e pē ngaahi meʻa ʻoku ou tui ʻoku mou meaʻi pē moutolu, ʻoku ou sai pē ʻo pate mo toki fehuʻi mai, ko e meʻa pē ʻe ono ʻoku ou toʻo mai. Ka ʻoku lahi pē ngaahi meʻa ia ʻoku ʻe lava ke lau ko e ngaahi tukufakaholo ia, ʻoku nau ō mai ʻo nau hanga fakaʻikaiʻi e Tohi Tapu. Ka ʻoku ou fakaʻamu ke kamata pē meʻa ko ē, ko e meʻa ʻoku ui ko e tapafā faka-Uēsiliana. ʻAsa ke eni ia he konifelenisi ʻa e Uēsiliana he taʻu naʻe fai ai ki ʻEua, ʻa e toe fakamamafaʻi e tapafā faka-Uēsiliana. ʻA ia ko e fakakaukau ʻoku pehē ni. ʻOku ʻi ai e ngaahi maʻungatala ʻe fā, ʻoku fai mei ai hono fakahinohino ʻa e siasi, ki he meʻa ke tau tui ki ai, mo e meʻa ke tau moʻui ʻaki. Pea ko e ngaahi maʻungatala ʻe fā ko ia, ko e ʻuluaki ko ʻetau fakaʻuhinga meʻa, ʻa ia ko e reason, ko hono ua ko ʻetau ngaahi aʻusia, experience, ko hono tolu, ko e leva mo e ngaahi tukufakaholo pē ia, tauhi pē ʻe he siasi, pea ko hono fā leva ko e Tohi Tapu. Sai. Ko e tuʻu ko eni e ngaahi maʻungatala ʻe fā ko ē, ʻoku nau mahuʻinga tatau pē. ʻOku ʻikai ke pehē ia ke muʻomuʻa e Tohi Tapu, pea ʻoku nau tuʻu tatau ko e meʻa ʻoku ui ko e tapafā. He ʻoku hangē ʻoku nau tuʻu he foʻi tapafā pē taha, vahevahe fā. ʻOku nau tuʻu kātoa pē ai ngaahi foʻi meʻa, ko e pē taimi ʻoku kiʻi mālohi e fakaʻuhinga meʻa, ko e taimi ʻe mālohi e aʻusia, pea taimi ʻe mālohi e Tohi Tapu. Ko hono palopalema, he ʻoku ʻikai pē ke mālohi e Tohi Tapu ia ha taimi, he taimi ʻe tuʻu ko eni e tapafā faka-Uēsiliana. Pea pate mo fakakaukau, ki he meʻa ko eni ʻoku tau talanoa ki ai, hono tali fakasōtoma, ngaahi siasi faka-Metotisi, ngaahi siasi ko eni ʻa e Uniting heni. Ko hono ʻuhinga naʻe mālohi ange fakaʻuhinga meʻa, mo e aʻusia, ʻi he Tohi Tapu. Naʻa ku manatuʻi pē ko e mane fakatalanoa pē heni. Ko e 90 tupu, ʻa ia naʻe kamata ko hono tali ko ē fakasōtoma he siasi Uniting ko ē heni. ʻI he fatongia ke tau ko e finemotuʻa ko e palesiteni ia ko e finemotuʻa ʻoku nonofo fakasōtoma ai. Pea ko e taimi ko ē naʻa nau hanga ai ko ē ʻo tipeitiʻi ko ē fakasōtoma. Pea lea mai leva e fuʻu fakasōtoma ko e palesiteni e siasi. ʻO tala mai, ko ia ia ʻoku ne ongoʻi ʻoku toki kakato ʻene moʻui ʻana ʻi heʻene nonofo mo e fefine ko ē naʻa ne nonofo. ʻO ʻilo ai e siasi. Tā koā ko e fuʻu fefine fakasōtoma eni mo lolotonga taki e siasi. ʻA ia ko ʻene aʻusia. Naʻe hoko leva ʻene pehē ko ia ʻoku toki kakato ange ʻene moʻui ʻana heʻene nofo fakasōtoma. Ko e foʻi meʻa ke makatuʻunga hono tali ʻe he siasi, siasi Uniting. ʻA e fakasōtoma, ʻo lele mai ta 90 tupu, ʻe toki aʻu mai pē ke taki, 2018 naʻe toki fakahā, fakalūkufua ai, kuo tali kotoa ʻe he siasi e meʻa ko eni. Ka naʻe ʻosi kamata pē, naʻe tau maʻu tatau pē mo Nuʻusila, ngaahi feituʻu ko ē. Kae kehe, ko e palopalema ia ʻo e ngaahi meʻa ko e tuʻu ko eni e tapafā faka-Uēsiliana, he ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha mafai ia ʻo e Tohi Tapu ke ne fakatonutonu ha meʻa. ʻA ia ʻoku, kapau ʻe tuʻu mai fakaʻuhinga meʻa ia ʻo mālohi ange, pea te ne lōmekina ia kātoa e Tohi Tapu mo e meʻa kātoa ko ē. Ka kapau te mou fakakaukau ki ai, ko e fakaʻuhinga meʻa, mo e aʻusia, mo e tukufakaholo. Ko e ngaahi meʻa kātoa ko ē, ko e ngaahi meʻa kotoa pē mei he tangata. ʻA ia ko hono moʻoni, ko hono fakalea pē ʻo fakahingoa e ngaahi foʻi meʻa ko ē tolu ko ē, ka ko hono moʻoni, ko e ngaahi fakakaukau ʻa e tangata. ʻOku ʻomai ke lolomi ʻaki ʻa e fakahinohino ʻoku fai kiate kitautolu ʻe he Tohi Tapu. ʻA eni ʻoku tau sio ki ai he ʻaho ni, pea ʻoku ou tui au ia ʻoku ʻalu ke fakalalahi e meʻa ni. Ko hono tali ʻikai toe lava ke fakafoki, pea ko e meʻa ʻoku ou ʻuhinga ki ai, ʻoku ou tui au ia mahalo ʻe taʻu ʻe 10 mei heni kuo ʻosi tali ʻe he Uēsiliana ʻi Tonga ʻa e fakasōtoma. Ko e kakai eni ʻoku nau ʻave ʻe he kau taki ʻo e siasi. ʻE naʻa tau sio foki ki ai he taʻu kuo ʻosi, ke hū atu e kau palesiteni ko eni ngaahi siasi fakasōtoma ko eni Metotisi Nuʻusila, Uniting heni. ʻO nau ō ʻo malanga, ʻo malanga he konifelenisi. Toe hū atu pē eni mo e kiʻi fefine ko eni ʻoku maʻu pē ko e hā, e faifekau pule ia ʻe Uniting, ʻo fanongo pē naʻe malanga ʻaneafi ʻi he fakanofo e kau faifekau ko ē ʻa e Uēsiliana ʻi Tonga. ʻA ia mou sio ki he ʻoatu e kakai ʻoku nau fai, ʻoku nau tui ki he fakasōtoma, ke nau tuʻu moʻunga he siasi, nau malanga, nau fai akonaki he siasi. Ka hā leva ʻetau meʻa ʻatautolu ʻe fai? Talamai leva ʻe fakahinohino kitautolu ʻe he Tohi Tapu ki he ngaahi meʻa ko eni. Saame 119, veesi 99 ki he 141 ʻoku pehē: ʻOku ou ʻatamai ange ʻi hoku kau faiako kotoa, he ʻoku fai ʻeku fakalaulauloto ki hoʻo fakamoʻoni na. ʻOku lahi ʻeku ʻilo meʻa ʻi he kau mātuʻa, koeʻuhi kuo u tauhi hoʻo ngaahi fekau na. Kuo u taʻofi hoku vaʻe mei he hala kovi kotoa, koeʻuhi ke u tauhi hoʻo folofola, ko e folofola tonu ʻetau ʻEiki. Ka mou sio ki he mahuʻinga e meʻa ko ē, ko e taimi ʻoku tau tauhi ʻetau fakalaulauloto he folofola, ʻoku tau poto ange tautolu he kau toketā Tohi Tapu ko eni ʻoku nau ō mai ʻo fakamālohiʻi e kakai ke nau tali fakasōtoma. He taimi ʻoku tau nofo ai ki he folofola, ʻoku lahi ange ʻetau ʻilo meʻa tautolu he kau mātuʻa e siasi. Kau pē ki he tangataʻeiki palesiteni e siasi mo hai fua. Kau fakapapau pē tautolu kia nautolu. Ka ko ʻetau nofo ko ē he Tohi Tapu, ʻoku mahino ai ʻoku lahi ange ʻetau ʻilo meʻa tautolu ʻi he kakai ko eni ʻoku ō mai ko e kau mātuʻa ʻoku nau tuʻu ʻo taki e siasi, ʻoku ngāue ʻa e ʻOtua ange ke nau tataki e siasi ʻi he ʻaho ni. Pea ʻoku ʻomai ko e sio, ko e ʻuhinga ʻetau ʻilo e meʻa, e ngaahi meʻa, ko e ʻuhinga ʻetau anga ʻetau fakahā ko ē, ʻoku tau ʻatamai ange, ʻoku tau poto ange, ʻoku tau tauhi ʻe tautolu e folofola. Ko e foʻi ʻuhinga ē. ʻUhinga ē ʻoku lahi ange ʻetau poto, ʻetau kau faiako mo e kau mātuʻa. Koeʻuhi kuo u tauhi hoʻo ngaahi fekau na, pea u taʻofi hoku vaʻe mei he hala kovi kotoa, koeʻuhi ke u tauhi hoʻo folofola. ʻA ia ko e foʻi meʻa mahuʻinga ē. Ko e meʻa te tau fakahā, ʻoku tui pē kakai kotoa ki he Tohi Tapu, ka ko hono tauhi ko ē ʻo e meʻa ʻoku lea ki ai e Tohi Tapu. Ko e meʻa ʻoku ne hanga fakahā, ʻoku tau poto ange he tau kau faiako, poto ange he kau mātuʻa, tau poto ange hotau ngaahi fili, tau poto ange he kakai kotoa pē. Koeʻuhi ko e ʻuhinga ko haʻatau faʻahinga poto naʻe maʻu mei ha feituʻu. Ka koeʻuhi ko e maʻu mei heʻetau nofo ki he Tohi Tapu. Ko e ʻuhinga ʻoku ou fakalotolahi ai mo poupou mo vei moutolu. Mou lau e Tohi Tapu ke ʻosi e taʻu kotoa pē, ke tau maheni mo e Tohi Tapu. Koeʻuhi ko e tohi ia ʻoku tonu ke fakahinohino mei ai e meʻa ke tau tui ki ai, meʻa ke tau moʻui ʻaki. Ko Siope, vahe 32 veesi 7 ki he 9. Ko e lea eni ko e kiʻi tangata ko ē ko ʻIlaiū. Manatuʻi naʻe lea foki e foʻi toko tolu ko ē, mahino kia tautolu he lea ʻa ʻIlaiū. Ko e foʻi toko tolu ko ē ʻoku nau kiʻi matuʻotuʻa. Kau tama ko ē naʻa nau lea ko ē nau tipeiti mo Siope. He tohi Siope. Faifai ka ke kei fakamaʻumaʻu e kiʻi tama ko eni. ʻA ʻIlaiū mahino ko e kiʻi talavou ia ko ē ʻoku ne talamai pē ʻe naʻa ku pehē. Naʻe mei lea ʻa taimi lahi. ʻA ia ko ʻene ʻuhinga eni ki he kau tama matuʻotuʻa. Pea ke fakaʻilo poto ʻe he lahi taʻu. Ka ko e laumālie ʻi he tangata, ko ia ia, ʻio, ko e hō ʻa Sātai, ʻoku ne ʻatamai ai. Tala ʻe hai ko e lalahi pē ʻoku poto. Tala ʻe hai ko haʻa mātuʻa pē ʻoku ʻilo ʻa e totonu. Meʻa folofola tonu ʻetau ʻEiki. ʻA ia, mou sio ki he fakahinohino. Ko e laumālie ko ē ʻo Sātai, ko e hō ʻa Sātai, ʻoku ne hanga fakapoto kitautolu. He ʻoku hō mai ʻa Sātai ʻi fē? ʻI heʻene folofola. Ko hono ʻuhinga he ko e feituʻu ia ʻoku fakamānava, ʻoku fakamānava mei ai e ʻOtua kiate kitautolu. Hō mai kiate kitautolu. Pea ʻoku talamai, ʻoku tau maʻu ʻatamai ai. Pea ʻoku ʻikai ko e lalahi pē, pe ko e kau mātuʻa pē ʻoku poto. ʻOku tau maʻu poto kitautolu, koeʻuhi ko ʻetau maʻu ʻa e laumālie ʻo ʻAtonai ʻi hono hō mai ʻi heʻene folofola. Pea talamai pē ʻe Paula kiate kitautolu. ʻI he 2 Kolinitō vahe 2, veesi 12 mo e 13. Tala ʻe hai, ko e laumālie ʻo māmani kuo mau maʻu. Ko e laumālie ʻoku haʻu mei he ʻOtua. Koeʻuhi ke mau ʻilo ʻa e ngaahi meʻa kuo meʻaʻofa ʻaki mai ʻe he ʻOtua. ʻA ia ʻoku mau fakamatala foki ki ai, kae ʻikai ʻi he ngaahi lea ʻoku ako mai ʻi he poto ʻo e tangata. Ka ko ia ʻoku ako mai ʻi he laumālie. Mau fakaʻuhinga ʻa e meʻa fakalaumālie ki he kau fakalaumālie. Folofola tonu ʻetau ʻEiki. Sio ki he, talamai ʻe Paula ko e laumālie ko ē ʻoku haʻu mei he ʻOtua. Ko e meʻa ʻoku ne hanga fakaʻilo e ngaahi meʻa kuo meʻaʻofa ʻaki mai ʻe he ʻOtua kiate kitautolu. Ko ia ʻoku ne fakamatala. Pea tau lava ai ʻo fakamatala. ʻOku ʻikai ʻaki e ngaahi lea ʻa e poto ʻo e tangata. Ko e ngaahi lea ʻoku mai he laumālie. ʻO tau fakaʻuhinga e ngaahi meʻa fakalaumālie ʻo e folofola ki he kau fakalaumālie. ʻA ia, laumālie ʻo e ʻOtua, hangē pē ko e meʻa naʻe lau ki ai e kiʻi tama ko ʻIlaiū. Ko e laumālie ʻo e ʻOtua ʻoku hō mai kiate kitautolu mei heʻene folofola. Ko e pau te mou manatu ʻetau himi ko e hō mai ʻa e ʻAfiona. Hō mai ʻa e ʻAfiona, pea fakafonu ʻofa hoku loto ke fai ki hoʻo fekau. Ko e meʻa ia, ʻa e Laumālie ʻo e ʻOtua ʻoku fai kiate kitautolu. Ne hanga fakafonu ʻofa kitautolu, ke tau ʻofa ki he ʻOtua. Pea tau tauhi ʻene ngaahi fekau ʻi he folofola. Pea ʻoku hanga leva ʻo fokotuʻu. ʻOku ʻikai ke totonu ke ʻai e tapafā faka-Uēsiliana. Ka ʻoku totonu ke tau ʻai e pilamiti fakalotukalafi. Ko e pilamiti fakalotukalafi, ko hono tumuʻaki ʻona ko e tohi. Kapau te mou fakakaukau ko e foʻi pilamiti. Ko e tumuʻaki ʻoku ʻi ai e Tohi Tapu. ʻOku ʻi lalo leva he, ʻa e foʻi meʻa ʻe tolu, ko e aʻusia, fakaʻuhinga meʻa, pea mo e tukufakaholo. Ko e ke hanga he Tohi Tapu ʻo fakahinohino ʻa e foʻi meʻa ʻe tolu ko ē. ʻA ia, he ko e fakaʻuhinga meʻa ʻa tautolu ʻoku totonu ke fai ia mei ha ʻatamai kuo ʻikai ke kei fakaanga tatau ki māmani. He te fakakaukau ko ia ko e nginaki atu kāinga. He funga e ngaahi fai manavaʻofa ʻa e ʻOtua. Ke mou ʻoatu e ngaahi sino ʻomoutolu ko e feilaulau ke moʻui, ke tapu ki he ʻOtua. Ke fakahōifua kiate ia. Ko e fakaloto ē hoʻomou fai e lotu. ʻA ia, ko e lotu fakalaumālie, ko e foaki kakato hotau sino. Ko e loto pē, ʻave mo hotau sino ki he ʻOtua. Pea ke ʻoua naʻa mou tuku ke fakaanga tatau kimoutolu ki he maama ko eni, kae tuku ke fai ai pē homou liliu. He fakafoʻou homou ʻatamai. Ke mou sivi ʻo ʻilo pe ko e hā ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua. Meʻa ʻoku lelei, meʻa te ne hōifua. Meʻa ʻoku haohaoa. ʻA ia ko e ʻuhinga ia meʻa, fiemaʻu ke fakafoʻou hotau ʻatamai. Ke ʻoua ʻe fakaanga tatau ia ki he maama ko ē. Sio? Ko e haʻu ʻa e kau faifekau fakamālohi e kau ako ke nau tali fakasōtoma. Ko hono ʻuhinga ʻoku fakaanga tatau e ʻatamai ia e faiako ki he maama ko eni mo e meʻa ʻoku tui ki ai e maama ko eni. Ka ʻoku totonu fiemaʻu ke fakafoʻou. Koeʻuhi ke tau lava ʻo sivi ke ʻilo e finangalo ʻo e ʻOtua, ʻa ia ko e ʻi he Tohi Tapu. ʻA e meʻa ʻoku lelei, meʻa te ne hōifua ai, ʻa e meʻa ʻoku haohaoa, pea tau moʻui ʻaki. Pea fēfē aʻusia, ʻio, ko e talamai ʻe Paula kiate kitautolu, ko e Laumālie ʻoku ne kaungā fakamoʻoni ia mo hotau laumālie ʻo pehē, ko e fānau ʻa e ʻOtua ʻa kitautolu. Kapau ko e fānau, tā ko e ngaahi ʻea foki, ko e ngaahi ʻea ʻo e ʻOtua, pea kaungā ʻea mo Kalaisi. Kapau ʻoku tau kaungā mamahi mo ia, ka tau kaungā hākeakiʻi foki. ʻA ia ko e sio ki he fakamatala ʻo ʻetau aʻusia ko ē ʻa tautolu Kalisitiane. ʻOku fakamoʻoni ʻi loto e Laumālie Māʻoniʻoni, kakai, ko e fānau kitautolu ʻa e ʻOtua. Tala he Laumālie moʻoni pē, ko ʻetau fakamaau kuo fai he taʻataʻa. Pea kapau ko e fānau kitautolu, tā ko e ngaahi ʻea kitautolu ko e ʻea ʻo e ʻOtua. Pea tau kaungā ʻea ai mo Kalaisi. Pea kapau ʻa ko ia, tau kaungā mamahi mo ia, te tau kaungā hākeakiʻi foki. ʻA ia, ko e ngaahi aʻusia eni ʻoku ʻomai he Tohi Tapu. Fepaki ia mo e fakakaukau ko e ngaahi aʻusia. Ko e fefine ko ē naʻe haʻu mo ʻene fakasōtoma, naʻe tonu ke nau tala. Ko hoʻo fakasōtoma ko e angahala ia. Pea ʻoku tonu ke fakatomala, hoʻo fai e fakasōtoma pea ke haʻu ʻo taki he siasi. Sio ki he ʻikai ke ʻatā ia, ʻe loto toʻa ke lea pehē, ʻe ʻū fefine ko ē naʻe taki he siasi ʻa ko ia, pea tupunga e hē ʻa e siasi ʻo ki he ʻaho ni. Fakamālohiʻi ia mo e siʻi kakai ko eni, ke nau tui ki he fakasōtoma. ʻE ngata ai ko e tukufakaholo, ne lau ko ē ʻa Sīsū ki he kau Sātusi, pehē ʻe Sīsū kiate kinautolu, ʻoku mou hē, ko e taʻe te mou ʻilo e Tohi Tapu, kae ʻumaʻā e māfimafi ʻo e ʻOtua. ʻA ia, ʻoku fiemaʻu ia ke hanga he Tohi Tapu ʻo fakahinohino kitautolu. Ko e māfimafi ʻo e ʻOtua ke tau maʻu ivi ʻaki ia, ke tau fai e meʻa ʻoku talanoa ki ai ʻa e Tohi Tapu. ʻA ia ko ʻetau talanoa eni ki he meʻa ko eni ʻoku fakalele ʻaki e Uēsiliana, mo e ngaahi siasi fakametotisi. Ko hono ʻuhinga ia ʻoku afe ai e ngaahi siasi fakametotisi, pea ʻe afe mo e Uēsiliana ʻi Tonga, tali fakasōtoma, koeʻuhi ʻoku ʻikai ke tuʻu moʻunga e Tohi Tapu ia ai. Pea ko e tuʻu, ʻoku tonu ke fakatokanga kitautolu ki ai, kotoa pē. Hangē ko e moʻui foʻou mo e ngaahi siasi Tonga, ko e kātoa kitautolu naʻa tau haʻu kotoa pē mei he Uēsiliana. Ka ʻoku hē e Uēsiliana he ʻaho ni. ʻOku fiemaʻu ke tau tuʻu maʻu kitautolu, fakafoki e lotu ki he lotu Tohi Tapu ko ē naʻe hake mai pea mo e kau misinale mataʻanga ʻo e lotu ʻi Tonga ʻi he senituli 19. ʻA eni ʻoku ʻamanaki ke tau fakamanatu ko eni e taʻu 200 ē. Ko hono ua, ʻoku ʻi ai mo e meʻa ko ē ʻa e Katolika Loma, ʻa e Tuʻi Tapu mo e kau faifekau. Ko e fakakaukau ʻa e Katolika Loma, ko e mafai ko ē ʻoku ne fakahinohino e tohi, e siasi ki he meʻa ke tau tui ki ai mo e meʻa ke tau moʻui ʻaki. Ko e Tuʻi Tapu mo e kau faifekau. Ka ko e Tuʻi Tapu ko ia ʻoku tuʻu ʻi he mafai ko ē ʻo Sīsū Kalaisi ʻi māmani. ʻOmai pē ko e veesi ʻe ua ko eni fakamanatu kiate kitautolu. Ko e Saame 146, veesi 3 ki he 6 ʻoku pehē, ʻOua ʻe tuʻu hoʻo falala ki ha houʻeiki, ki ha hakoʻi tangata ʻoku ʻikai ai ha tokoni. ʻOku mole ʻene mānava. ʻOku ne foki ki hono kelekele. Ko e ʻaho pē ko ia, ko ʻene ngaahi fakakaukau ʻoku mate. Monūʻia ka ko ia ʻoku ne maʻu e ʻOtua ʻo Sēkope mo hono fale. ʻOku tuʻu ʻene falala kia Sihova, ko Sihova ko ʻa e ʻAfio naʻa ne ngaohi ʻa e langi mo e fonua, ʻa e tahi mo e meʻa kotoa, ʻa e tauhi lea ʻo taʻengata. Folofola tonu ē. Sio ki he mahuʻinga e fakahinohino ko eni, ke ʻoua ʻe tuʻu ʻetau falala, ko e tangata pē Tuʻi Tapu, ko e tangata pē Palesiteni ʻo e Uēsiliana, ko e tangata pē ʻoku taki ʻi he moʻui foʻou, ko e tangata pē ʻoku Tuʻi Tapu he Katolika. ʻOua ʻe tuʻu ʻetau falala he ko ʻene mole pē ʻene mānava, foki ki hono kelekele, ko e ʻosi ʻene ngaahi fakakaukau, mate fakataha pē mo ʻene ngaahi fakakaukau. Ka ʻoku monūʻia kinautolu, ʻa ia ko tautolu, tau maʻu e ʻOtua ʻo Sēkope ko hotau paletua, tuʻu ʻetau falala kia Sihova ko hotau ʻOtua, ʻa eni ʻoku fakahinohino kitautolu ki ai ʻi he Tohi Tapu, ko e tauhi lea ia ʻo taʻengata. Ki he mahuʻinga e huafa, ko e huafa ʻe taha ʻo Sihova, ko e tauhi lea ʻo taʻengata. Ko e ʻuhi ko ʻene lea kotoa pē te ne tauhi. Ko ʻene palōmesi kotoa pē te ne fai ki ai. Ko e meʻa ʻoku ui ai kitautolu he Tohi Tapu ke tau mātuʻaki falala kakato ki ai. Kia Sihova ko e ʻOtua ʻo Sēkope. ʻA e ʻOtua ko ē ʻoku ʻalu naʻe fononga pē mo Sēkope he potu kotoa pē. ʻA ia ko e ʻuhinga e ʻOtua ʻo Sēkope. Naʻe ʻalu foki ia pehē ia kuo mamaʻo mei he ʻOtua. Pea vale ʻene mohe ʻo misi. Ko e fuʻu tuʻunga eni e ʻOtua ʻoku tuʻu pē mei hono ʻulu ʻo tau ki langi. Tau mani leva kiate ia, tā ko e feituʻu kotoa pē ʻoku ʻalu ai e Kalisitiane, ʻoku hoko ia ko Pēteli. Koeʻuhi ʻe ka fononga mo e ʻOtua he feituʻu kotoa pē. Pea ko 1 Tīmote vahe 2 leva veesi 6 mo e 7 fakamanatu mai pē kiate kitautolu, taha pē ʻa e ʻOtua, taha e fakalaloa. ʻA ia ko e meʻa ʻoku tui ki ai e Katolika, ko e Tuʻi Tapu pea mo Malia. Ko e ongo fakalaloa, ongo fakafofonga ia ʻo Kalaisi. Ko e Tuʻi Tapu ʻoku ui ko e vika ʻo Kalaisi. Ko e ʻuhinga e vika ʻo Kalaisi, ko e fakafofonga ʻo Kalaisi ʻi māmani. Ka talamai ʻe he Tohi Tapu kiate kitautolu, taha pē e fakalaloa. ʻA e tokotaha ko ē ʻoku tuʻu vahaʻa hotau vā mo e ʻOtua. Ko Kalaisi Sīsū ko e tangata ʻa ia naʻa ne foaki ʻe ia ia ke fetongi huhuʻi e kakai kotoa pē. Ka toki fai hono fakamatala ʻi hono ngaahi kuonga totonu, ʻa ia ko e ngaahi taimi kotoa pē ʻoku tau tuʻu hake ai ke malangaʻi ʻa Sīsū Kalaisi he siasi, ko e fakamatala ia e ngāue ko eni ʻa hotau fakalaloa ʻo taha pē. ʻA ia ʻoku ʻikai ke fiemaʻu ke tau toe ō ki ha tangata, ko e ō ki he Tuʻi Tapu, pe ko e tau ō kia Malia. Mahino ko e meʻa ʻoku lotu ai ko ē e Katolika foki kia Malia mo e kau Sangato, ko e pehē ʻoku nau kau nautolu he fakalaloa. Te nau ō kinautolu ʻo toki kole tautefito kia Malia, ʻalu ia ʻo kole kia Sīsū, koeʻuhi ke hanga ʻe Sīsū ʻo hūfaki kitautolu tokua ki he ʻOtua. Talamai ʻe he Tohi Tapu ka ko hotau fakalaloa ʻoku taha pē, ko Kalaisi. Sai, ʻa ia ko e tukufakaholo ia ko ē, ko e Tuʻi Tapu mo e kau faifekau. Ko hono tolu, ʻoku ʻi ai pē mo ʻetau ngaahi tukufakaholo hotau ngaahi siasi, ʻa e kau taki mo e kau palesiteni hotau ngaahi siasi. ʻOku ou sio ʻoku kau ai ʻa Senituli Koloi, ʻoku kau ki ai ʻa ʻAmanaki Havea. Pea mo e kau palesiteni kotoa, mo e kau taki kotoa pē ʻo e siasi. ʻOku hoko ʻenau ngaahi fakahinohino ʻanautolu he taimi lahi. Naʻa mo ʻenau ngaahi fakahinohino ʻoku fehangahangai mo e Tohi Tapu. Ko e ngaahi meʻa ia ke fakahinohino ai kitautolu tokua, ke meʻa ke tau tui ki ai, ko e meʻa ke tau moʻui ai. ʻA ia, ʻoku ʻi ai e taha e fakahinohino ko ē, ʻoku nofo ai e kau Tonga heni ko ē he Siasi Metotisi ko e pehē naʻe haʻu ʻa ʻAmanaki ʻo talamai ke mou ō ʻo nofo he siasi kau pālangi. Ko hono ʻuhinga ʻoku ʻikai ke nau fie mavahe neongo kuo hē e siasi kau pālangi ia ʻo tui ki he fakasōtoma. ʻA ia, ko hono moʻoni sio ʻoku nau tauhi ʻe nautolu e lea ʻa ʻAmanaki Havea ʻo hangē ko e lea ʻa e ʻOtua. ʻIkai ke ʻuhinga ke pehē. ʻIkai pē ke nau nofo he siasi kau pālangi, ka kapau leva kuo hē, kuo nau afe kinautolu mei he Tohi Tapu, tau mavahe tautolu mei ai. Kae kehe, ʻoku mahuʻinga ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi. Pea ʻoku ou tui ʻoku ʻi ai pē mo e ngaahi meʻa ʻa Senituli Koloi, pē ʻoku tauhi he Tōkai Kolo, mo e ngaahi meʻa pē ʻoku faingataʻa ai ke hū atu e ngaahi akonaki ko ē ʻa e Tohi Tapu he taimi ʻe taha, ke fakahinohino ʻaki ʻetau ngaahi meʻa. Koeʻuhi ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa pē, ngaahi tukufakaholo ko ko e ngaahi akonaki ʻa e kau taki ʻo e ngaahi siasi. Pea kei tuʻu pē lau ʻa Sīsū ko ē ʻa Maʻake vahe 7, ʻa eni fanongo kau lau atu, ʻoku mou tuku pē ʻa e tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua ʻo mou puke ki he talatupuʻa ʻa e tangata. Naʻa ne pehē foki kiate kinautolu, mālō muʻa hoʻomou taʻetokaʻi ʻa e tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua, ka mou mamafa ki he lau fakaeonoʻaho ʻamoutolu. He ko e lau ʻa Mōsese naʻe pehē, fakaʻapaʻapa ki hoʻo tamai mo hoʻo faʻē, mo pehē, ko ia te ne lea kovi ki heʻene tamai pe ko ʻene faʻē ʻe mate tāmateʻi. Ka ʻoku mou pehē, kapau ʻe lea ʻe ha tangata ki heʻene tamai pe ko ʻene faʻē ʻo pehē, ʻĀ, ko e meʻa naʻa ku mei ʻaonga ai kiate koe kuo kōpano ia. Ko hono ʻuhinga, kuo tuku ki he ngāue ʻa e ʻEiki. ʻOku ʻikai te mou kei tuku ke ne fai ha meʻa maʻa ʻene tamai pe ko ʻene faʻē. ʻOku mou fakataʻeʻaongaʻi ʻa e folofola ʻa e ʻOtua ʻi hoʻomou lau fakaeono, ʻa ia kuo mou ʻoatu ki he kakai. Pea ʻoku lahi meʻa pehē ʻoku fai hake ko ia ko e folofola tonu ʻa hotau ʻEiki. Sio ki he mahuʻinga ʻoku tau tuku ʻe tautolu e tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua ai, ka tau puke ki he talatupuʻa ʻa e tangata. Pea ko e ngaahi meʻa hangē ko e folofola ʻo talamai ke fakaʻapaʻapa ki hoʻo faʻē mo e tamai, kae pehē tukufakaholo ia. Kapau ʻoku ʻi ai ha taha ia kuo ne ʻosi ʻalu ia ʻo kōpano ʻene moʻui ki he siasi, foaki ʻene moʻui ki he ʻEiki, ʻoku ʻikai tonu ke ne toe fai ia ha meʻa maʻa e tamai. ʻAi, fakaafeʻi ʻaupito pē ongo meʻa, ē? Ko e foaki ʻete moʻui ki he lotu, ko e folofola ʻa e ʻOtua. ʻE, tautautefito ki he ngaahi meʻa pehē. Hangē pē ko, ʻa ia ko e fakakaukau ʻoku meimei ia tatau eni mo e ko e ʻaho ni ke tatau ē. ʻA e faifekau ʻa e kakai fefine. ʻOku talamai ʻe he Tohi Tapu kiate kitautolu ke ʻoku ʻikai ke ʻave faiakonaki mo e pule ki he tangata kakai fefine. Ko ʻetau pehē tautolu, kapau ʻoku ʻi ai ha fefine ia ʻoku ʻe maʻu e mafai mo e hā e ngaahi meʻa ko ia, tonu ke ʻange pē ki ai e lakanga faifekau. Ē, ʻa ia, ko e foʻi meʻa fakalotu pē ʻoku ʻomai ʻo taaʻi ʻaki e folofola ʻa e ʻOku sio ki he meʻa ʻoku talamai ʻe Sīsū. ʻOku mou hanga ʻe moutolu ʻo fakataʻeʻaongaʻi ʻa e folofola ʻa e ʻOtua ʻi hoʻomou lau fakaeonoʻaho, ʻa ia kuo mou ʻoatu ki he kakai. ʻA ia ʻoku ʻikai ngata pē heʻenau fai foʻi meʻa, ka ʻoku nau akoʻi mo e kakai ke nau fai pehē foki. Ke nau fakataʻeʻaongaʻi e folofola ʻa e ʻOtua, koeʻuhi ka nau tui ki he ngaahi akonaki fakaonoʻaho ko ē. Ka mai leva ʻa ʻAisea vahe 50 veesi 9, vakai ko ʻAtonai Sihova te ne tokoni kiate au. Ko hai ha taha te ne lava hoku fakalahe au? ʻĀ, te nau ngangana kotoa pē hangē ha motuʻi kofu, ʻe keina kinautolu ʻe he ʻanimā. Manatuʻi, faingataʻa kiate kitautolu ke tau fakahū mai e ngaahi meʻa ʻa e Tohi Tapu ki he siasi, koeʻuhi naʻa fai kae manukia kitautolu, pe kuo hanga ha taha ʻo lea koviʻi kitautolu. Ko e talamai ʻe Sihova, ke ilifia koe, ko hai ha taha ʻoku lava ke fakalahe au? Te nau ngangana hangē ha motuʻi kofu, ʻe keina kinautolu ʻe he ʻanimā. Manatuʻi ko e tangata meʻa vaivai pē. Fanongo pē ki he malanga ʻa e Palesiteni ʻo e Uēsiliana, ka ʻoku ou fakaʻapaʻapa pē ki he tangata, ka ʻoku ʻosi mahino pē kiate au ko e tangata meʻa vaivai pē ia. ʻE pē ʻaho ia ʻe keina ʻe he ʻanimā, ʻe pē ko tautolu ko eni. ʻOku ʻikai tonu ke tau manavahē ki ha faʻahinga tangata te ne talamai ʻe ia ha meʻa ʻoku fepaki mo e Tohi Tapu. ʻAisea vahe 51 veesi 7 ki he 8, fanongo kiate au kimoutolu ʻoku ʻilo ʻa e fakatonuhia, ʻa e kakai ʻoku maʻu ʻeku lao ʻi honau loto. ʻOua te mou manavahē ki he manuki ʻa e tangata meʻa vaivai, pea ʻoua te mou laea heʻenau faʻa tūvangia kimoutolu. He ʻe kai kinautolu ʻe he ʻanimā hangē ko e kofu, ʻe keina kinautolu ʻe he, ʻo hangē ko e fulufuluʻi sipi. Ka ko ʻeku fakatonuhia ʻe tolonga ʻo taʻengata. Ko ʻeku fakamoʻui ʻe toʻutangata mo e toʻutangata, ko e folofola tonu ʻa hotau ʻEiki. Sio ki he mahuʻinga. Tala hangatonu mai pē ʻe Sihova kiate kitautolu. Tautolu ʻoku tau maʻu ʻa ʻene folofola, ʻene lao ʻi hotau loto. Ko tautolu ʻoku tau ʻilo ʻe fakatonuhiaʻi kitautolu ʻe he ʻOtua, tatau pē fakahalaiaʻi kitautolu ʻe he ngaahi fakamaauʻanga ʻo māmani, ʻa e ngaahi fakamaauʻanga fakasiasi, fakamaauʻanga fakakolo, hā fua ʻe fakahalaiaʻi kitautolu heʻetau tuʻu he Tohi Tapu. Ka ko e talamai kiate kitautolu ʻe Sihova, ʻoua te ke manavahē ki he manuki ʻa e tangata meʻa vaivai. ʻOua te ke laea ʻenau tūvangia kinautolu, ʻoku nau fakavangi kinautolu. Tala ko e fie poto, mo e hā fua e ngaahi meʻa pehē, tala ki tautolu. ʻOua te tau ilifia tautolu ki ai, he ʻe kai kinautolu ʻe he ʻanimā. Sio ki he meʻa, ko e fakatonuhia ko ē ʻa Sihova kiate kinautolu ko ē ʻoku tuʻu ʻene folofola, ʻe tolonga ʻo taʻengata. ʻE fakahalaiaʻi kitautolu ʻe he ngaahi fakamaauʻanga ʻo māmani, kae tuʻu maʻu pē ʻa e folofola. Ko Ko hono fā, ko ʻomai pē mo e foʻi meʻa ko eni ʻoku ou ongoʻi ʻoku kiʻi ʻalu ke lahi ʻaupito he ʻaho ni. ʻA e lea ʻa e Laumālie, ʻa e tataki ʻa e Laumālie. Pea naʻa ku fanongo eni au ia ʻi he malanga ʻa e palesiteni ʻaneafi. ʻA ia ʻoku ou ongoʻi au ko e fakakaukau ʻoku pehē ni. Ko ʻetau feinga ko ē ke fakafoki e siasi ki he Tohi Tapu. Ko ʻetau fakafoki ʻe tautolu e siasi ki he tohi lao. Pea ko e lao ia ʻoku tāmate. ʻIlo ange tukuange ko ʻosi hanga ʻe Sīsū Kalaisi ʻo fakatauʻatāina kitautolu mei he pōpula ki he lao. ʻA ia ko ʻene ʻuhinga pōpula ki he Tohi Tapu. Ko e ke tau nofo pē tautolu muimui he meʻa ʻoku tāmate he Laumālie, ko e Laumālie, ko e foʻi veesi. Ko e foʻi veesi ʻo Kolinitō vahe 3 veesi, ʻoku nofo e tohi ke tāmate. Ka ʻoku nofo e Laumālie ke fakamoʻui, pea ʻoku fakaʻuhinga halaʻi. ʻA ia ko e ʻuhinga, ko e meʻa naʻa ku fanongo ai ʻaneafi, ko hono fakaʻuhinga halaʻi e foʻi veesi ko eni. He ko e ʻuhinga e nofo e tohi, ko e tohi, ko e Tohi Tapu. Ke lau fakalelei ʻo Kolinitō vahe 3, ʻuhinga ki he lao ko ē naʻe tohi ko ē ʻe Mōsese. ʻA e meʻa ko ē naʻe, ʻo e Fuakava Motuʻa. Ko e lao ko ia, ʻa ia ʻoku talamai ko ē ʻe Paula kiate tautolu, ʻoku ʻikai ke ne fakamoʻui, ko e meʻa pē ʻoku fai, ko e fakaʻilo angahala pē kiate tautolu. ʻA e lao fekau, ko e lao ko ia, ko ʻene ngāue ʻoku fai, ko ʻene hanga ʻo fakahalaia kitautolu kotoa he ʻao ʻo e ʻOtua ke tau ʻilo. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha taha ia ʻe lava ke fakatonuhia he ngaahi ngāue fakalao. Ko e lao ia, ko e tohi ia ʻoku ʻuhinga ki ai e kiʻi foʻi kupu ko eni talanoa ki ai ʻa Paula ʻi he Kolinitō vahe 3, veesi 6. He ko e, sio ki he veesi 14 ki he 18. Ko e vahe 3 pē. Mahino kiate kitautolu ai ko e lau ʻa Paula, ʻoku ʻuhinga ki hono lau ko ē e Fuakava Motuʻa. Fanongo ki ai, kae kehe naʻe hoko ʻo kanongataʻa honau ʻatamai. Seuke, ʻoku kei tuʻu pē ʻa e pulonga pē ko ia ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. ʻO ka fai e lau e Fuakava Motuʻa, ʻo ʻikai tatala ʻa e pulonga ʻo ʻilo kuo kaʻanga ia ʻia Kalaisi. ʻIo, ka fai ha lau ʻo Mōsese, ʻoku maʻu pulonga honau loto ʻo aʻu ki he ʻaho ni. ʻA ia, ko e ʻuhinga ʻa Paula. Ko hono lau ko ē Fuakava Motuʻa ko e taʻekau ʻa Kalaisi. ʻOku ʻikai pē mahino ki ha taha e meʻa ko ia. Ka ʻoku sio ki ai, ka ʻo ka tafoki ia ke hanga ki he ʻEiki, pea ʻoku toʻo leva ko e fuʻu pulonga ʻoku ʻi he ko hotau mata. Ko e meʻa ko ē ke mahino ai kiate kitautolu e fakahinohino ko ē ʻa e Tohi Tapu, hangē ko e meʻa ko eni ʻoku fakahinohino ʻaki ko eni kitautolu ko e kiʻi kupuʻi lea ko eni. Ko hono ʻuhinga meʻa ʻoku faingataʻa ai ke mahino ki he, ke hangē ko e fakamatala ko ē, ko e fanongo atu ko ē ki ai, ko e foʻi fakaʻuhinga eni, foʻi fakatonu lea eni ko ē ʻoku fai ko hono fakatonuhia e fakasōtoma mo e ngaahi meʻa ko ē ʻaho ni. ʻOua te tau toe fakafoki e kakai ki he Tohi Tapu, he ko e fakafoki ia ki he lao fakapōpula. Ko e meʻa ʻoku ʻosi haʻu ʻa Kalaisi ke fakatauʻatāina tautolu mei he Tohi Tapu. Ko e ke tau faʻiteliha pē tautolu ke tau moʻui he meʻa ʻoku tala mai he Laumālie ke tau fou ai. ʻO kau ai fakasōtoma, ʻo kau ai ngaahi meʻa ko eni malanga kakai fefine. He ʻoku sio ko e foʻi meʻa ia. ʻA ia ko e, mahino leva kiate kitautolu, tā kapau ko ia. Tā ko e ʻuhinga e Uēsiliana tauʻatāina ia. Ko e Uēsiliana tauʻatāina mei he Tohi Tapu. Ko e ʻuhinga e fakakaukau, ko e fakatauʻatāina liʻaki kitautolu e Tohi Tapu. Koeʻuhi ʻoku tau moʻui tautolu tokua he tataki ʻa e Laumālie. Sio ki ai, ʻa ia ko e foʻi meʻa ko ē ʻoku tala mai ʻe Paula kiate kitautolu. ʻIlonga ha potu ʻoku ʻi ai e Laumālie ʻo e ʻEiki, ʻoku ʻi ai e tauʻatāina. Ka ko kitautolu kotoa pē, lolotonga ʻetau lau taʻepūlou. ʻA ia ko e sio ki ai. Ko tautolu ia ko eni ʻoku tau tui kia Kalaisi, ʻoku tau lau kuo ʻosi toʻo e fuʻu pūlou ia ko eni taʻetui. Mo e taʻemahino mei hotau ʻatamai. Ko e ʻuhinga pē ʻoku kei taʻemahino e Tohi Tapu ka ko e ʻoku kei ʻi ai e fuʻu pūlou ko eni ʻiate koe. Teʻeki ai te ke hanga kia Kalaisi, ke toʻo e fuʻu pūlou. ʻUhinga ke sio e lāngilangi ʻo e ʻEiki ʻo hangē ha maʻali mai ʻi ha sioʻata. Pea ʻoku tau liliu ai. Sio ki he meʻa ʻoku hoko. Tautolu ko ē ʻoku toʻo, ʻoku tau lau mahino kiate kitautolu e Tohi Tapu. ʻOku liliu ʻetau moʻui ʻatautolu ʻe he folofola ʻa e ʻOtua. ʻA ia ko e ʻuhinga, ʻoku ʻikai ko e tohi, ʻoku ʻikai ko e Tohi Tapu ʻoku ʻuhinga mai ki ai e tāmate. Ko e folofola ʻa e ʻOtua ʻoku ne liliu ʻetau moʻui. Ko e ʻuhinga ia ki he lao fekau ko ē, ʻa ia ko ē ʻoku talanoa ki ai ʻa Paula, ʻoku ʻikai ke lava ke fakamoʻui kitautolu ʻi he fai ki he lao. Pea ʻikai ngata ai, ko e sio ki he Sione vahe 16, veesi 13, 15. ʻO ka hoko mai e tokotaha ko ia, ʻa e Laumālie ʻo e moʻoni, te ne tataki kimoutolu ki he moʻoni kotoa. Sai, faʻa ngata pē kakai hē. ʻE tataki kitautolu ʻe he Laumālie ki he moʻoni kotoa. Pea fakakaukau nautolu, ʻō, ko e ngaahi moʻoni eni ia, ko e ʻuhinga pē ngaahi meʻa ʻoku tau tui ki ai he ʻaho ni. Ka mou sio ki he hoko atu e foʻi veesi. Foʻi konga ʻoku piki maʻu ʻoku ʻata mai, he ʻikai te ne lea, tala ʻe hai te ne lea ʻiate ia pē. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha fekau ia, ʻoku ʻikai ke talamai ʻe he Tohi Tapu ia ʻe pehē mai, ʻoku lea mai e Laumālie ke ʻai e hā mo e hā. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa pehē, ʻoku ʻikai ke lea e Laumālie ʻiate ia pē. ʻE nuu ko e foʻi meʻa ʻoku tonu ke fakatonutonu ʻaki e meʻa ko eni. Ko e hā e meʻa ʻoku lea ki ai e Laumālie, ʻilonga ha meʻa te ne fanongo ki ai, te ne lea ʻaki, pea te ne fakahā kiate kimoutolu ʻa e ngaahi meʻa ʻoku tuʻunuku mai. ʻA e hā? Ko au pē te ne fakalāngilangiʻi, he ko e meʻa ʻoku tuʻunuku mai ʻe fakalāngilangiʻi ʻa Kalaisi. ʻE hāʻele mai ʻa Kalaisi ʻi he ʻao pea ne ʻafio hono taloni ko e fakamaau ʻo māmani. Sio, ko e meʻa te ne fakahinohino kitautolu ki ai, te ne toʻo mei he meʻa ʻaʻata ʻo ne fakahā kiate kimoutolu, ko e meʻa kotoa pē ʻa e Tamai ʻoku ʻaʻaku. Sio ki ai. ʻOku ʻikai ke toe meʻa kehe ha Laumālie ke ʻave kitautolu ki ai. ʻE haʻu pē ʻo ʻave kitautolu ki he meʻa ʻa Sīsū, meʻa ʻa e Tamai, ka ʻi ai, ko e moʻoni ko ē ʻoku talamai ʻoku haʻu ʻo tataki kitautolu ki ai. ʻOku ʻasi pē Sione 17, veesi 17. Fakatapui kinautolu ʻi he moʻoni. Ko e folofola ʻaʻau, ko e moʻoni ia. ʻA ia, sio, ʻoku ʻikai ke toe haʻu e Laumālie ʻo lea ʻiate ia pē, haʻu e Laumālie ia ʻo fakalea kitautolu ʻaki e folofola ʻa e ʻOtua, haʻu ia ʻo faiakoʻi kitautolu. Ko e folofola ʻa e ʻOtua, ko e moʻoni ia ʻoku tataki kitautolu ki ai e Laumālie Māʻoniʻoni. 2 Samiuela vahe 7 veesi 28, ko e folofola eni ʻa Tēvita. Pea ko eni, ʻAtonai Sihova, ko koe ʻa e ʻOtua. Pea ko hoʻo folofola, ko e moʻoni. Pea kuo ke talaʻofa e lelei ni ki hoʻo tamaioʻeiki ko au. ʻIkai ngata ai, ko Saame 119 veesi 160. Tānaki hoʻo folofola ko hono ola, ko e moʻoni ʻatā, pea ko e kotoa e ngaahi kupuʻi konisitūtone māʻoniʻoni ʻe tolonga ʻo taʻengata. Sai, ʻoku ʻi ai leva mo e ngaahi tukufakaholo fakatohitapu. Sio ki he 2 Kolinitō vahe, 2 Tesalonaika vahe 2 veesi 15. ʻAua ko ia kāinga ke mou tuʻu pē pea puke ʻa e ngaahi tuʻutuʻuni naʻa mou ako ai ʻi heʻemau ngaahi lea mo e tohi. ʻA ia ko e ngaahi tuʻutuʻuni ʻoku ʻomai ʻi he lea mo e tohi, ʻa ia ko e tohi pē ʻa Paula ʻoku tau maʻu, puke ki ai. 1 Kolinitō vahe 11 veesi 2 ki he 5, ko eni, ʻoku ou fakamālō atu hoʻomou manatu kiate au ʻi he meʻa kotoa pē mo hoʻomou pukepuke e ngaahi tuʻutuʻuni ʻo fakatatau ki heʻeku tuku atu. ʻIlonga ha tangata ʻoku fai ha hū pe ha malanga palōfisai ka ʻoku tatā hono ʻulu, ne fakatō ki lalo ai hono ʻulu. Ka ʻilonga ha fefine ʻoku fai ha lotu pe ha malanga palōfisai taʻeʻufiʻufi hono ʻulu, ʻoku ne fakatō ki lalo ia hono ʻulu, he ʻoku ne tatau tofu pē mo ha tokotaha fakatekefua. Sai, ʻoku ou tānaki mai pē kiʻi konga ko ē ke mahino. Ko e ngaahi tuʻutuʻuni eni ʻoku fiefia ʻa Paula ʻo fakamālō ʻi he pukepuke ʻe he siasi e ngaahi tuʻutuʻuni fakatatau ki hono tuku mai. ʻA ia ko e tukufakaholo ia. ʻOku kau ai ʻa e ʻai ʻufiʻufi e ʻulu e kau fefine he taimi ʻoku nau fai ai e lotu, taimi ʻoku nau tuʻu hake ai ke fai ha kiʻi talaloto he siasi. ʻOku ʻai e ʻufiʻufi e ʻulu e kau fefine, ko e meʻa ʻoku fakahinohino ʻe he Tohi Tapu, ko e tukufakaholo fakatohitapu. Pea ʻikai ngata ai, ka ko e tukufakaholo ko ē ʻo e ʻohamohe ʻa e ʻEiki. 1 Kolinitō vahe 11, veesi 23 ki he 25. He naʻa ku maʻu ʻe au mei he ʻEiki, ʻa ia ne u tuku atu ʻo pehē. Ko e ʻEiki ko Sīsū, ʻi he pō ko ē naʻe fai ai hono lavakiʻi, naʻa ne toʻo ha mā pea hili ʻene fakafetaʻi ia, naʻa ne pakipaki ʻo ne meʻa, ko hoʻoku eni sino, ʻa ia ʻoku maʻamoutolu, mou fai pehē moʻoku fakamanatu. Pehē foki ʻene toʻo ʻa e ipu hili ʻa e ʻohamohe ʻo ne meʻa, ko e ipu ni, ko e fuakava foʻou ia ʻoku fai ʻaki hoku toto. ʻIlonga haʻamou inu ia, fai pehē moʻoku fakamanatu. ʻA ia kuo ʻosi talamai ʻe Paula ko e meʻa naʻa ne maʻu mei he ʻEiki, pea ne tuku mai. ʻA ia ko e tukufakaholo ia ke tau tauhi e fuakava foʻou, ʻa e ʻohamohe ʻa e ʻEiki. Pea ʻikai ngata ai, ko e tukufakaholo ʻe taha ʻoku tau mahino pē mei he Tohi Tapu. ʻIkai ngata pē ʻa e ʻufiʻufi ʻulu e kau fefine, ka ko e ʻohamohe ʻa e ʻEiki, pea mo e kosipeli. Ko e taha e ngaahi meʻa naʻa ku fuofua tuku atu. ʻA ia ko e tuku atu, ko e tukufakaholo. ʻA ia foki naʻa ku maʻu ʻe au ʻa eni. Naʻe pekia ʻa Kalaisi koeʻuhi ko ʻetau ngaahi angahala fakatatau ki he Tohi Tapu. Pea naʻe telio ia, pea naʻe fokotuʻu ia hono ʻaho tolu ʻo fakatatau ki he Tohi Tapu. ʻA ia ko e ngaahi tukufakaholo ʻoku mahino ʻaupito. Talamai ʻe Paula ke tau puke ki ai, ko e ngaahi tuʻutuʻuni naʻa mou ako ki ai. ʻA ia ʻoku mahino pē ʻe ʻoua ʻe malanga mo faifekau e kakai fefine mo e ngaahi meʻa ko ia. Ka ʻoku mahino ʻaupito ko e meʻa ʻoku totonu ke tau tauhi ko e tukufakaholo ia ʻo e siasi, ʻa e ngaahi tukufakaholo fakatohitapu, pe ko e ngaahi tukufakaholo fakaʻaposetolo. Mo e fakaʻosi leva, ko e tukufakaholo fakafonua. Ka hā leva ʻetau meʻa ʻe fai ki he ngaahi tukufakaholo fakafonua, hangē ko ʻetau putu, hangē ko ʻetau fai mali, ngaahi meʻa pehē. Ko e ʻomai pē ngaahi folofola ko eni naʻa tokoni kiate kitautolu. ʻOku lea fakaʻosi, kāinga. ʻIlonga e ngaahi meʻa ʻoku moʻoni, ʻilonga e ngaahi meʻa ʻoku taau, ʻilonga e ngaahi meʻa ʻoku totonu, ʻilonga e ngaahi meʻa ʻoku maʻa, ʻilonga e ngaahi meʻa ʻoku fakaʻofoʻofa, ʻilonga e ngaahi meʻa ʻoku ongoongolelei, ʻio, ka ai ha ʻulungaanga lelei, pea ka ai ha meʻa ʻoku fakamālōʻia, ko e ngaahi meʻa ke mou Paki ai ʻio, ko e ngaahi meʻa naʻa mou ako, mo maʻu, mo fanongoa, mo mamata ʻiate au. Ko e ngaahi meʻa ko ia ke mou fai pea ʻe toki ʻiate kimoutolu ʻa e ʻOtua ʻoku ʻaʻana e nonga. Folofola tonu ia ʻa e ʻOtua. ʻA ia ko e meʻa ʻoku tō ki ai ʻeku fakamamafa. Ka ai ha ʻulungaanga lelei, pea ka ai ha meʻa ʻoku fakamālōʻia, meʻa ke mou tokanga ki ai. Ko e sio ki heʻetau ngaahi meʻa faka-Tonga. Ko e taha e ngaahi meʻa ʻoku fakatokanga ki ai, ʻoku faka-Tonga he taimi ni, ko e kakai ia hangē ko ʻenau ō ʻo ʻave ha meʻa ki he putu. Pea nau tala ʻe nautolu e fika ko ē ʻoku nau e kiʻi sēniti nau. Tā ko e kiʻi 5000 pē naʻa ku ʻomai. ʻIkai ke pehē e anga fai ʻetau meʻa. ʻA ia ko ʻeku ʻuhinga, ko e tuku fakaholo fakafonua, ʻa ia ko ʻetau ō fai ʻetau foaki, ʻoku tau tuku kitautolu ki lalo. Ko e ʻikai ha meʻa ʻe maʻu. Ko e kiʻi kukukuku pē naʻa ʻaonga atu ki he fatongia. Ka ko e sio ʻaho ni ʻoku ʻalu pē eni ia ke hangē ʻoku nōmolo e foʻi meʻa ko ia. ʻIkai ha maʻu, ko e meʻa ʻe maʻu ko e kiʻi 10,000 pē naʻa tō, ʻoku ongoʻi au, tameta. Pea ke ʻomai, ʻomai e sila ke tau lau ange pe ko e moʻoni na, ko e foʻi loi ena. ʻAi pē ke fakaongo leʻo lahi pē he ʻao e kakai. ʻIkai ke, ʻoku mahuʻinga pē ngaahi meʻa lelei fakamālōʻia. Hangē ko ʻetautolu ko eni kau faifekau, ko e meʻa lelei pē ʻa toki taʻovala. ʻI he ʻalu ko ē ngaahi potu fakapuleʻanga, ngaahi feituʻu te ʻalu ai. Meʻa ko ē te nofo ʻi muli ni. Naʻa ngaahi fakatahaʻanga, ngaahi fakatahaʻanga kakai, ʻa ia ko e ʻilonga ngaahi meʻa ko ē ʻoku ʻulungaanga lelei. ʻI ai ngaahi meʻa ʻoku fakamālōʻia, ngaahi meʻa ke tau tokanga ki ai, heʻetau ngaahi meʻa fakafonua. ʻA ia ko e pē ʻetau ngaahi meʻa lelei, tautolu ʻetau ngaahi meʻa fakafonua. ʻA ia ko e lau ko ē hiva ko ē ʻa Semisi ʻIongi, naʻa mole siʻotau anga, fetokoniʻaki mo e ʻofa. Sio, ko e ʻulungaanga ʻo Tonga. Ko e fetokoniʻaki mo e ʻofa. Ko e leva mo e kiʻi fakahinohino ko ē, 2 Kolinitō vahe 6 veesi 12, mo 2 Kolinitō 10 veesi 23. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku ngofua kiate kita, ka ʻoku ʻikai ke ʻaonga meʻa kotoa pē. Pea ʻoku ʻatā ke faʻiteliha ki he meʻa kotoa pē, ka ʻikai te te tuku ke faʻiteliha ha meʻa ʻe taha kiate kita. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku ngofua, ka ʻoku ʻikai ʻaonga meʻa kotoa pē. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku ngofua, ka ʻoku ʻikai ke fai he meʻa kotoa pē ha langa hake. ʻA ia ko e ngaahi meʻa ko eni hangē ko e faikava Tonga. Ē? ʻOku ʻatā pē ia kiate kitautolu, ka ʻoku ʻikai ke ne, ʻoku tonu ke ʻoua te tau tuku ke faʻiteliha e meʻa ko ē kiate kitautolu. Lahi e ngaahi nofo mali kuo maumau, koeʻuhi ko e liʻaki ʻa e fāmili, ʻe ō e mātuʻa ia ʻo nofo ʻi Nukuʻalofa, ʻikai ke lava tauhi honau ngaahi fāmili. ʻOku ʻatā e ngaahi meʻa, ka ʻoku ʻikai ke ne fai ia ha langa hake. Hangē pē ko e ifi tapaka, ʻoku ou tui pē fakaʻamu ke taʻofi e ifi tapaka. ʻOku ʻikai ke ha fakahinohino pau ia ʻa e Tohi Tapu, ke pehē ʻoku tapu e ifi tapaka. Moʻoni pē lau ʻoku ʻuli ai hotau temipale, ka manatuʻi ko e temipale ʻo e ʻOtua ʻi he 2 Kolinitō vahe 6, ʻoku ʻuhinga ia ke taʻofi mei he feʻauaki, fakasōtoma, ngaahi meʻa ko ia, mo e ngaahi meʻa ʻoku ne maumauʻi e temipale ʻo e ʻOtua. Ko e meʻa ko ē ki he ifi tapaka, ʻoku ongoʻi ʻoku ʻikai ko ha meʻa, ʻoku ʻikai ko ha angahala. Ko ʻene angahala e taimi ʻoku te loi ai, taimi ʻoku te hoko ai ʻo te siokita. ʻO te siokita ke te fiemaʻu tokotaha pē kae liʻaki e fiemaʻu e fāmili, pea ne pehē, te fakaʻamu kita ke taʻofi ʻa e meʻa. Pea ʻoku hangē pē kiate au ko e tafaʻaki ʻe taha e ifi tapaka, ko ʻene hanga fakaai e ngaahi fiemaʻu ʻa e kakano. Tokoni ia ko hono fakaai e ngaahi fiemaʻu fakakakano. Pea ko ia ʻoku ou pehē, ʻoku ʻikai ke ʻaonga ia kiate kitautolu, ʻoku ʻikai ke ne fai ha langa hake. Pea ʻoku ʻi ai e taimi ʻoku tuku ai ke faʻiteliha ia ʻiate kita. ʻOku ʻikai ke te lava taʻofi ʻete fiefia. Sio ko e ngaahi meʻa ʻoku ʻikai totonu ke faʻiteliha pehē ha meʻa ʻiate kita. Pea mo Loma vahe 14 veesi 21, ko hono lelei, ke ʻoua naʻa ke kai kakano pe inu uaine, pe ko e hā fua ha meʻa ʻoku tūkia ai ho tokoua. ʻA ia, ko e ngaahi meʻa lelei pē ʻa e kai kakano ia pea mo e inu uaine, ka kapau ʻoku tūkia ho tokoua, ʻoku sai hono tuku. ʻA ia ko e lea meʻa ʻoku ou faʻa lea ai ko ē ki he kau faifekau Siasi Tonga, mo e kau faifekau Tonga ko eni ngaahi Siasi Metotisi, nau inuinu nautolu, taimi ko ē ʻoku fai ai ha kiʻi mali, pe ko ha kiʻi kātoanga birthday. Hangē ʻoku nau sai nautolu ke fakahāhā ai ʻoku ʻatā pē inuinu e ngaahi siasi pālangi. ʻOku hoko ia ko e meʻa fakatūkia ki hoto tokoua. ʻE ʻOtua, mau kole ko e ngaahi tukufakaholo ē ʻoku mau fēfē nāpasi mo ia ʻo fetautaulaki mo kimautolu he nofo ko eni. ʻOmai muʻa ha poto, ʻomai ha mālohi ke mau tuʻu maʻu ho folofola. Pea ke ʻoua naʻa ʻofeʻi kimautolu ʻe taha e ngaahi meʻa ko eni. Pea ke mau tuʻu maʻu he folofola ʻa e ʻAfiona, ʻo mau moʻui ai. Ko ʻeku talamai te mau poto ange ai homau ngaahi fili, poto ange ai homau kau faiako, poto ange ai kau mātuʻa ʻo e kolo mo e siasi. ʻIa Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni.